Ася диэн куоска. Нұрписке тутар. Хараҥа уонна бу кини хыллаан эрэр миин маннык хыллыыр. Кыратык бараҕан көрүөхпүт көтөр да көппөт дуо. Көттө. Вот они маленькие, видите? О! Сынньалыҥы сыаналаан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, биһи буллаҕына бүгүн контактнай зоопаркаҕа кэлэн турабыт. Контактнай диэн ол аата биһи таарыйан, тыытан кинилэри кытта билсиэхпитин сөп. Ол курдук бастакы киирээппитин кытта манна кроликтар бааллар уонна кыракый коза, коза оҕолоро бааллар. Наһаа мөхсүбэттэр, тыытыахха сөп, эмэрийиэххэ сөп, түүлэрэ буллаҕына һымнаҕас. Козаларбыт күнүүлээтилэр быһылаах. Салгыы барыларын көрөн иһиэхпит. Ол курдук биһи манна эриэн үөнү көрүөхпүтүн сөп. Тигровый питон диэн ааттаах үһү. Кини уһуна 4 метриттэн уһун уонна ыйааһына 80 киилэттэн тахса. Икки киһи, икки инструктор көтөҕөн көрдөрөр, тоҕо этэр кутталаах буолуон сөп. По технике безопасности икки киһи көрдөрөр. Ыарахан баайаһыннаах. Паук кини тутан көрүөххэ сөп, Бразилията сылдьар. Кини дьаата дьааттаах, ол эрэн киһи олоҕор куттала суох. Түүлэрин киһи илиитигэр наһаа биллибэт. Ол эрэн бу паук тутан тураргыттан диэн куттанаҕын. Кыыс уонна уол. Бу сырдыга кыыс үһү, хараҥата уол. Хорёктары маны көтөҕөн көрүөххэ сөп. Сирэйгитин хылатыахха тумаара булаххытына аттыгытыгар тутан бараҥҥыт маннык гынаат. Манна мэхчиргэ уонна саарыы кынат бар. Ол арын саарыы кынат диэбэттэр эбит летучий собака диэн ааттыыллар эбит. Кини арычча арахсар эбит. Тоҕо этэр кини быдан улахан саарыы кынаттан. Салгыы киириэхэйин уонна кинилэри эмиэ көтөҕөн көрүөхэйин. Киирээппин кытта көтөн кэллэ уонна илиигэ олорор. Күүскэ лайы кумахтыыллар эбит, ол иһин сэрэхтээхтик туттаары манна киһиттэн олус куттамматтар. Сич диэн ааттаах мэхчиргэ көрүҥэ буолар. Кини кыра размердааҕынан биллэр. Ыытыахха сөп маннык. Бэйэтэ көтөн барар. Кыратык быраҕан көрүөхпүт, көтөр да көппөт дуо. Көттө, көтөн барда. Манна чубуку оҕото бар. Кинини булаҕына биир ыал островка сөтүөлүү сылдьаннар булан ылбыттар. Кини хаҥа төрөөбүтүн көрөннөр бэйэлэрин кытта илдьэ кэлбиттэр уонна манна аҕалбыттар. Билин киирэн көрүөхпүт. Кини муоһа хаҥарды үүнэн эрэр буолан, кыһыйар буолан маннык тарбанар эбит. Дьоннор куттаматыннар диэн хэритиэххэ наада. Тоҕо этэр муоһа аҥарды үүнэн эрэр буолан тарбанар. Бу манан яблоконы сөбүлүүр эбит кини. Яблоконы аһатыахха сөп. Уонна өссө манна павлиннар олороллор, кинилэр кутуруктара пока хайда илик үһү. Бытай кэһэр бытта. Ол иһин пока көрбөппүт, бу миигин табаарыһым кэйэн эрэр. Манна аан дойдуга саамай кыра эбизээнэни көрүөххэ сөп. Кинилэр булаҕына игрунка диэн ааттаахтар, кинилэргэ киирэн көрүөххэ сөп, тыытыахха сөп. Уол уонна кыыс баар үһү. Бу илиибин кытта тэҥнээтэххэ көрүн, кып-кыра кыйдар. Сирэйдэрэ кып-кыра. Салгыы манна лемурдарга киирэбит. Кинилэр боруодаларын аата кошачьи лемуры диэн эбит. Киһи дууһатын өтө көрөр курдук көрөр. Ол курдук оҕолоргутун кытта кэлэҥҥит манна иллэҥ бириэмэҕитин атаарыаххытын сөп. Манан бүттүбүт. Билигин биһиги веревочный парка баран көрүөхпүт. Төһө ырааххалыы барарбын бэрэбиэркэлиэхпит. Киллэрдибит уонна бардыбыт. Үс этээстээх, онтон бэйэҥ билэргэр тахсаҕын, бэйэҕин холонон көрөҕүн. Саамай чэпчэкигэ бу манна баран көрүөм билигин. Манна равновесиеҕын тутуоххун наада самое главное. Страховка уонна хос страховкалаахпын. Онон наһаа куттаммаппын. Страховкабытын ол тухары маннык көһөрө сылдьыахтаахпыт. Манна саамай чэпчэки саныыбын, кыракый оҕолор сылдьаллар баһылаах бастакы этээс буолан. Кыратык бутуллуу тахсаары гынна, хайдах көһөрөрбүн билбэтим. Барытын эргийэн кэлиэхтээх ааппын билигин булаа буонан барабын. Манна атахпытынан үттэнэбит, онно араас кытаманан барар эппит. Билигин баран көрүөхпүт. Билигин манна сыыллан барыахтаахпыт. Манна сыыллан, хайдах да гына сыыллартан ордук хайдах да барары оннук эрэ барабыт. Билигин булаҕына бу анан барыахтаахпыт. Манна хаамый ыарахан эбит бу ис барбыттан. Манна равновесияны тутуоххун наада. Тиэрэ умса барыах курдук. Ура! Аастым диэххэ сөп. Билигин булаана бу зиплайн курдук баран көрүөхпүт. Чэпчэки эбит. Көһөрдүбүт уонна биир уровень бардыбыт. Манна бэҕэн иккискэ даҕаны, үһүскэ да холонон көрүөххэ сөп. Биһи булаана бастакыны таллыбыт уонна бастакыга баран көрдүбүт. Салгыы биһи зиплайн уста кэллибит. Манна үрдүк уонна кутталлаах. Хаһан да оннук ыстана сылдьыбатаҕым, ол иһин долгутуулаах уонна куттанабын. Ол эрэн бачча үчүгэй көстүүнү көрөн туран бороболонобут, бэйэбитин холонобут. Инструктор кэтэрдэр уонна инструктаж ааҕар, ол кэнтэн түһэбит. Все. Чэ, олордум. Уонна бардым. Кэллим. Ощущение вообще очень высоко, я иногда закрывала глаза. Наһаа үрдүк, ардыгар харахпын хибэн ыллым. Кутталах баабит бэҕэт. Бэҕэти холонон көрүн, олох эбэһээтиннэ кэлэн сынньанын, чэгиэн чэбдик буолун, чөл олохтоох буолун уонна маннык активнай сынньалыҥы сыаналаан.